Чӑваш Республикин Культура министерствин сайтӗнче февраль уйӑхӗн пӗрремӗш вунӑкунӗнче интернет-сасӑлав иртнӗ. Ҫапла майпа Чӑваш Енри чи илемлӗ тата историпе культура енчен пӗлтерӗшлӗ палӑксене суйланӑ. Чӑваш Енри ҫичӗ тӗлӗнтермӗшӗн пӗчӗклетнӗ копийӗсем малашне Мускав облаҫӗнчи Домодедовӑри культура паркӗнче вырӑн тупӗҫ. Сасӑлава пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Чӑваш Енри 22 ҫут ҫанталӑк тата истори палӑкӗнчен ҫиччӗшне суйламалла пулнӑ. Улатӑрти Ҫветтуй Троица мӑнастирӗн куполӗ чи нумай сасӑ пухнӑ. Иккӗмӗш вырӑнта СССР летчик-космонавтӑн Андриян Николаевӑн мемориал комплексӗ. Кӳкеҫри Бичурин тата хальхи вӑхӑт музейшӑн сайта кӗнисен 10 проценчӗ сасӑланӑ. Шупашкар заливӗшӗн тата Хӗрлӗ лапамшӑн 6 проценчӗ. Улттӑмӗш вырӑнта Чапаев музейӗ. Ҫиччӗмӗш тӗлӗнтермӗш – Чӑваш наци музейӗ.